Ac mae rhai wrth gwrs i ni gael enghraifft nawr o Eisteddfod a gynhaliwyd a nawr Cymdeithas Gymroedd Gwynedd. Ac fe ewn ni i'r flwyddyn 1832 yn Beaumaris. Ac os oedd Eisteddfod Dinbych 1828 yn Eisteddfod Frenhinol, wel credwch fi'n ei beidio pwy ddod ar gyfyl Eisteddfod 1832 gyda'i fam, y ddiges Caint, y Duchess of Kent, neb llai na'r dywysoges Victoria. Oedd yn aros yn Baron Hill yn ystod y cyfnod hwnnw. Nawr fe roedd hi a'i mam fod mynd i'r Steddfod. Ond mi droch y tywydd yn ei herbyn nhw. Ac hyn a ddigwyddodd felly oedd bod y rheir, yr enillwyr i gyd yn gwirionedd, wedi cael yn draw i Baron Hill i gwrdd ar dywysoges Victoria ac i dderbyn i medalau ganddi hi. Ac ymhlith yr enillwyr, un ffigur a oedd yn mynd i chwarae rhan reit ddylanwadol am hanes yr Eisteddfod, lawr hyd at yr Eisteddfod Genedlaethol Dintan y 60au. Yr enwog Williams Caledfryn, y parchedu Williams Caledfryn. Ac yn 1832 ym Biwmares, mi roedd e wedi ennill cader am awdl a fi oedd yn enwog iawn yn ei byd. Awdl ar longrylliad y Rothsay Castle. Llong nawr wedi mynd yn llongrylliad ger Môn. Ac mi fuodd yr awdl honno yn gryn gyffros hwnnw chi yn y cylchoedd barddol ac mi wnaeth enw Williams Caledfryn. Mi fuodd ei ysgrifennwch chi yn rhywbeth o farchogaeth ymhyd i gyd feir yn rhinwedd yr awdl honno.